Ok, díomh cairde idir céann an seo agus bhaitlim an measúnú a bheith ar siúlainn sa téarma seo aflééis sa bhí an seo. So lebardul éistcí go córamach le gacrúd agus má tá ceist ar bith agat ina dhí seo seoladh ríomhphost cúm agus taní má dhíthil an ceist sin ar agart. So tuiscúm sin denmh an teagas sa bhaile bé an measúnú difriúil. So sa téarma seo bé mise ag dúiristeach ar an measúnú leanúnach. So continuous assessment. So bé méid féchant ar gacrúd atá tú ag déanamh idir an seachtain seo, so sin an seachtú lá is fiche mí aibreán agus deireadh an téarma seo. Agus bé méid ag tuairt gráduit bunaithe ar sin. Ach le bheith curtham le gach duine tá mé gurí bheith sul ar module sin freisin. So bé an grád sin déanta suas le ceithre cuid, fé cúig fan céid gach ceann. So bé fé cúig fan céid ag dul ar rán fartíocht. Right? Mar sin, má tá tú ag lágáil isteach gach lá, agus má tá tú ag déanamh an obair gach lá, agus ag sheoladh isteach an obair ar mbealach gur ríomhphost bé tú ceart go leor. Ciallaíonn sé sin má tá fuair Microsoft le lína isteach, go bhfuil tú ag lína isteach an bhuairm sin agus ag brú ar submit. Má tá rud éigean á sheoladh trí ríomhphost, go bhfuil tú ag sheoladh an ríomhphost sin leis an tidal ceart air ónas gur féidlumm é a fháil. Má tá sé le cur ar OneNote, bí cinnte go bhfuil an tidal ceart air agus go bhfuil tú ag cur isteach sa bhiltán ceart ar do chúntas OneNote ónas gur féidlumm teacht air. Mar muna féidlumm teacht air, ní féidlumm é a bharcáil agus an sin ní bé isa gom go bhfuil sé déanta. So cai sé bheith déanta sa bhealach gur ríomhphost a dhéanamh lebardul. Now, bé an ceist is mó ag daoine ná cad margheall ar daoine tiin. So má tá tú tiin caithfí tú ríomhphost a sheoladh cúm ag rá go bhfuil tú tiin, agus nach féidir leat an obair a dhéanamh ar lá sin. Chomh maith le sin bé ar do tuismitheoir ríomhphost a chur chuig do idirrange nó do ceann bliana nó an leaspríomhide nó an príomhide, chun na daoine sin a chur ar eolas. So má tá tú tiin láháin agus muna féidir leat an obair a dhéanamh, ar do thuismitheoir nó do chaomhnóir, ríomhphost a sheoladh chuig d'idirrange nó do ceann bliana nó an príomhide nó leaspríomhide, le rá nach bhfuil tú in ann don obair an lá sin, nó le seachtain sin nó péiread atá ag tarlú, agus scapaí na daoine sin an scéal leis na múnteirí uile atá goibh. Ok, so in níos sin tá 75 fan céid, bé sin deanta amach as 3 PC oibre atá le déanamh, a 1, 2 agus a 3. Na breathan na PC oibre sin ar an obair atá deanta a gcuin agus ar an dul chun cín atá feice agam. So béidir sa dara seachtain feice mé go bhfuil muid ag críochnú le cabbaidéil agus go bhfuil mé chun léamhtuiscint a thuirtíomh. An sin bé an léamhtuiscint le déanamh a goibh, bé 3 ceisna ina dhé le lína isteach ar an bhuair Microsoft, ach bé sé ráite gom ar an bhéileara ar OneNote, ar an leathnach OneNote é hain agus ar an Microsoft Form go mbeadh mé ag úsáid na freagraí sin mar cuid don measúnú leanúnach. So bé an óla sin a goibh faoi thrí. An sin just denin tú an obair maras go ná agus denní mé marcáil ar agus tuairtí mé cuid don grád dit bunaithe ar an písa sin. So tá sin an seo, inseoidh mé go sular dit ar an leathnach OneNote ar an bhuair Microsoft atá mar písa oibre mar cuid do measúnú leanúnach. Bé sé seo le feiceáil freisin ar an bhéileara ar an céad leathnach den OneNote. So sin an céad leathnach atá an suas nó os clíonn tú an Roinn Gearmáinise. So cín si le de hol an OneNote a cheicáil gach or amíon Roinn Gearmáinise agat. So má tá Gearmáinise agat ar do amchlár, tá obair le déanamh agat. I bríam láú go rihré, so tá mis ag déanamh an tafid seo ar an damhnach, tuis go bhfuil mé ag agrú an obair don lún. Bé mé go ag agrú an obair don mhairt ar an lún agus ar eile. Mar sin, fiú má tá misetín bé obair suas, mar ag tá lá róam hain. So má tá Gearmáinise agat, tá obair le déanamh agat, tá sé chomh simplí sin. So just le bheith sulardíomh, ní scrúdathe iad na measúnathe seo. So ní gáid sí sios ag dúnas agus iad a scríomh amach cosú le scrúdathe. Is measúnú leanúnach. Mar sin, it's a check-in le bheith cinnte go bhfuil tuiscint agat ar an obair atá deanta go dtí seo. Mar sin is PC beag
agus éasca le lámhseáil cúpla ór sa téarma seo. Mar sin ní gádaíomh a bheith buairthe futhú. Bíonn tá sibh sa bhaile tá an tacaíocht ar fáil ar líne, tásúla go bhfuil an tacaíocht ar fáil sa bhaile freisin, agus tá na háisina sin ar fáil, agus tá sé ceadathe díobh na háisina sin úsáid. Ní bé méid denmh scrúdú litrú nó rud éigean mar sin libh, mar níos sé sin réileach a dhéanamh agus sibh se sa bhaile. Bé méid díreach ag cur rudaí amach cuamh le déanamh ionas go bhfuil is agam go raibh píosa tuiscint agat ar an ábhar a bhí clúte agam go dtí seo. So mar sin ceartóidh mé an gná obair a dhéanann tú agus tuairtí mé an grád dó. So bé an grád bunaithe ar an obair sin atá deanta agat. So béidir go méid chuirt alta scríomh fút féin as Gearmáinise. Béidir go méid chuirt blog a scríomh faoin ábhar scoile is fearr leat agus trí cúisne de sin. Déanann tú maras gná é sin agus tuairtí mé grád duit bunaithe ar sin. So aine atá ag obair bé tú ceart go leor. Má leanann tú rá leis an obair ní féidir leat druch grád aáil, mar tá an grád seo ináiríre bunaithe ar dul chun cín agus iarracht níos mó ná aon rud eile. Má tá tú ag taspáint dom go bhfuil an dul chun cín ar siúl agat agus go bhfuil iarracht achar seach agat bé tú furafa ó thaobh an grád seo. So tosóidh mé ag comhairh na marcan a roinnphartaíochta ón seachtain seo an luan an seachtú lá fiche. Ní bé mé ag comhairh an seachtain seo caite nó aon rud ribh an casc, mar níl sé sin corram. Caithfidh si bheith ar an eolas go bhfuil an obair seo ag dul i dro grád ag an deireadh, mar sin bé mé ag tosú an comhairh ón luan an seachtú lá fiche. Mar sin bí cínte gach ceann na ceachtain na Gearmáinise dhéanamh as seo go dtí deireadh an téarma agus bé an 25 fan céid sin ina iomlán agat. So bé 25 fan céid ag gach duine má déanann tú an obair gach lá agus má chuireann tú píosa iarachta seach agus bé an 75 fan céid eile bunaithe ar an méid atá ar siúl agat sna measúnathe sin. So tásúla go bhfuil sibh ag mothú go bhfuil sin corram agus soléir agus nach bhfuil aon rud rúnda nó jackar ag teachtaí bhrdro. Aine atá ag déanamh an obair go léithúil go leanúnach bé tú ceart go leor. Aine nach raibh ag déanamh an obair go dtí seo tá deis agat a seo aráid chun iarachta curisteach chun an obair sin a dhéanamh. Mar is féidir len líne a tharraingt faoi gach rud a thar le ribh seo agus bé gach duine ag tosúach ar leathnach glán nua ar an seachtú lá is fiche. So le sin ráite chuirigh í bhur níoreachtasteach déanagh gach rud gur féidir libh ar an caighdeán is airde agus is féidir libh agus tásúla gom go mbeadh sibh ar fad sásta leis an dul chun cín atá déanta a gcuimh idir inniu agus deireadh an téarma seo ionas go bhfuil muid in áitma agus muid ag tosú arás ar an scoil an deireadh fórsa chugam. Má tá ceist ar bith ag aine a gcuimh ná bíag drugal ormh ríomhphost a sheoladh cuam leis an gceist sin agus an sin trucí mé arás cút cótapaí agus is féidir leat. So sin mise ó bhíad a thugan ont bis next